I see many people, several people that I know who practice the 4-hour sleep and they try to practice diligently, but I see most of them kind of like tipping over, falling asleep in their meditations. So what is the difference? Is it because of the deepness of the concentration, that you have is stronger, that you were able to subdue a lot of defilements, and then maybe actually generating some kind of energy in the process? And also, I would very much like to know about how to sharpen a knife from what you spoke about a little bit earlier this afternoon, because the kind of practice that I do is that I try to have awareness of the entirety of my body, the breath in the entire body, and then also have awareness of what's going on in your mind all at the same time. And I'm wondering if I can also give the Ajahns opinion on that. ก็พูดถึงคำนี้ คำถาม2 ข้อนะครับข้อแรกเขาก็เห็นว่าเขารู้จักบางคนเวลาปฏิบัติธรรมอยู่เขาก็พยายามที่จะนอนน้อยอาจจะคืนละ4 ชั่วโมงแต่สังเกตกับแต่ละคนเวลานั่งสมาธิก็ง่วงนะครับก็สู้บางทีก็สับประงกหรืออะไรครับเลยก็เขาก็แค่อยากรู้ว่าถ้าไม่ถึงก็เป็นอย่างนี้ก็แสดงว่าก็สมาธิของเขามันไม่พอที่จะข้ามอาการอย่างนี้หรือว่าเป็นยังไงสมาธิไม่พอที่ข้ามนิวรณ์แต่ว่าที่เราทำได้เพราะว่าจิตเราสงบไงคนที่จิตสงบมันจะนอนไม่มากหรอกนะมันนอนไม่มากมันก็นอน4 ชั่วโมงก็พอแล้วหรือนอน2-3 ชั่วโมงก็พอแล้วแต่ว่าถ้าบางทีบางคนว่านอน4 ชั่วโมงแต่ว่านั่งสมาธิเด่นคงก็เกิดนิวรณ์นี่ก็ยังกำลังบำเพ็ญบารมีอยู่ต้องมีขันติและวิริยะที่จะต่อสู้กับนิวรณ์นั้นอันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ว่าการสร้างบารมีแต่ว่าถ้าแบบที่อาจารย์ว่าเนี่ยส่วนมากที่เราสามารถที่ทรงได้เพราะว่าจิตเราสงบเราก็เลยนอนแค่นี้ก็พอแล้ว For some practitioners say trying to take 4 hours sleep and then they have to fight with great drowsiness and sleepiness in meditation. It is because that they still haven't sufficient concentration to overcome that hindrance, and so it shows that they're still developing the barami in their practice, where they have to. They're going about the normal course of the practice. You have to have this effort. You'd be putting forth effort and have this patient endurance just to keep pushing, kind of thing. And so it's a natural course of the practice which people have to work through. Those people that have been able to push through that and they've already been able to make their minds peaceful, then yes, they don't suffer with that kind of thing very often or not at all. And quite often for somebody who's able to make their mind peaceful easily or can sustain concentration, then they require very little sleep. Sometimes even just 2 or 3 hours sleep is sufficient because the mind rests in concentration. เราแต่ละคนเนี่ยถ้านักปฏิบัติเนี่ยต้องฉลาดในการที่จะมีวิธีต่อสู้กับกิเลสในใจเจ้าของ So each practitioner has to be smart or wise as to what you have to do to put up this fight against the defilements in one's own heart. แบบเรานี่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีนิวรณ์ไม่มีความง่วงไม่มีกิเลสมันมีแต่เรารู้จักวิธีที่ต่อสู้ And it's not that I never had to struggle with any of these kind of hindrances in my practice or drowsiness. It's just that I knew how to fight against it. เช่นบทใหม่บางทีเราก็กลัวว่าจะตอนเย็นจะหิวเราก็ฉันพัฒหารเยอะพอฉันพัฒหารเยอะเนี่ยพอเราทำจิตส่วนตัวเสร็จเราไปเดินกรมแล้วนั่งมาที่เนี่ยยังไม่ถึงเที่ยงเราเริ่มมีนิวรณ์มาก10 โมงเช้า11 โมงเช้าวันนั้นมีนิวรณ์มากแต่เรามีสติเรามีสัจจะว่าง่วงยังไงก็ห้ามนอนอยู่แล้วนี่สัจจะตรงนี้เข้มแข็งไงว่าเรายังไงก็ไม่นอน And when I first went to live in the monastery, I probably like other people, there was kind of this only having the one meal. There was like this fear came up that I would be hungry in the evening, and so in the morning I took quite a large meal, and then I could see the effect that had on me when I went back to practice, whether sitting or walking, brought up a lot of drowsiness. However, because sleepiness, drowsiness, and so
because I'd had this given my word that I was not going to take a rest during the day, then that helped me to actually resist the urge to take a rest or to lie down. ช่วงนั้น ชีวิตอยู่ที่ส่วนมากจะฉันข้าวเจ้าพอไปอยู่นั้นฉันข้าวเหนียวพอเริ่มฉันข้าวเหนียวว่ามันยังไม่เคยกินฉันไปเยอะมันก็ย่อยยากเมื่อนั่งเดินกรมก็มีนิวรณ์นั่งมาที่ก็มีนิวรณ์ระหว่างที่เดินกรมเราคิดว่าทำไมนิวรณ์มันเยอะเราคิดว่ามันก็คิดเห็นว่าวันนี้ฉันประทานมากเมื่อฉันประทานมากมีนิวรณ์แบบนี้ใช่ไหมเราก็เจ็บใจกิเลสของเราที่ว่าฉันประทานมากก็เลยเตือนตัวเองว่าจำไว้นะพรุ่งนี้ต้องระมัดระวังอย่าให้เป็นแบบนี้เพราะวันนั้นเราต้องต่อสู้ความง่วงมากคือเราสัจจะตรงนี้เข้มแข็งง่วงเราต้องไม่นอนเราก็เดินจงกรมนั่งมาที่จนข้ามนิวรณ์ไปได้แต่มันต้องใช้กำลังที่อดทนที่ต่อสู้ความง่วงเพราะมันอิ่มแล้วมันง่วงมากหลังจากวันนั้นพออีกวันปั๊บตอนเช้าพอรับประทานเราพิจารณารับประทานจะพอดีให้น้อยลงเราน้อยลงเราจึงหาปฏิปทาหมดว่าฉันขนาดไหนมีพอดีจนหาจุดได้ว่าฉันประมาณ30 คำพอดีมาเปล่าแต่ก่อนนะเราก็จัดอาหารตอนหลังก็อีกวันหนึ่งเราก็ฉันน้อยลงแล้วพอทำกิจวัตรเสร็จไปเดินกรมนั่งมาที่ตอนนี้นิวรณ์น้อยมากโผล่มานิดเดียวแล้วเราเข้าปิติข้ามนิวรณ์ได้ Coming from central Thailand, there we normally just eat the standard loose rice. Going to live in the northeastern part of Thailand, there they eat the sticky rice, which is quite heavy. And so when I went there and started to, like my first meal there kind of thing, you actually realise that it's a very, very heavy feeling in the stomach, and the food, it's much harder to digest. And so like I was saying, when I took this kind of larger meal and had to put up this great fight to not take a rest during the day because I was feeling very drowsy and at that time. However, I was able to push through that, is that, like I was saying, that honouring of my word, and just sort of had to apply endurance, patient endurance to go against that. However, I was had this feeling of being quite resentful towards the kilesas in my own heart as to, why. Once I realised that was the cause of my drowsiness, eating too much food, then I was like resentful towards the kilesas, saying, well, I have to get back at this, I can't allow this to happen again because it has quite a bad effect on the practice. And so I kind of said to myself, well, tomorrow I have to be careful around food. And so then just over time, just working, just looking to see what is the right measure of food so that it does not it assists my practice so that I can go on to develop concentration, but then it does not bring up a great deal of this drowsiness. And for myself, eventually, at that point in time, I saw that maybe about 30 mouthfuls of food was sufficient for me to eat. เวลาเดินกรมเราไม่ได้พูดดีๆวันนี้เราด่าตัวเองนะก็เป็นไงเจ้าฉันอาหารเยอะเป็นเงี้ยฉันอาหารเยอะแล้วเป็นเงี้ยเกิดนิวรณ์ความง่วงมากเข็ดไหมถามตัวเองเข็ดไหมว่าคุยตัวเองเข็ดไหมถ้าเข็ดแล้วจำนะต้องมีวิธีสอนเรา It wasn't that I spoke very gently to myself either. When I realised what had happened, I was kind of giving myself a bit of a hard time about this. Just seeing, well, telling myself, look, can you see what has happened? And you see why it's happened? And have you learnt your lesson? Kind of thing. Just talking to myself in quite a firm way, so as to try and make that change. คนเราต้องหาปฏิปทาถ้าการปฏิบัติจริงๆต้องหาปฏิปทาให้ได้ว่าปฏิปทาขนาดไหนจึงจะนะครับจำวัดขนาดไหนพอดีฉันพัฒนาไหนฉันพัฒนาขนาดไหนพอดีและทำความเพียรขนาดไหนสมาธิจึงเกิดต้องหาตรงนี้ให้ได้ถ้าหาได้แล้วก็สบายแล้วก็ทรงความเพียรไว้ระดับนี้มันก็ความสงบก็จะเกิดขึ้นแล้วก็ทรงได้มันก็จะเป็นผลในการพัฒนา And going about the practice, each person has to find their own balance as to how much food you need to eat in one day, so as to sustain you in your practice and not be a hindrance towards your development of concentration. How much sleep you need for the same, so as to assist you in your practice, but
not to indulge too much in sleep, so that actually sort of dulls one. And so you have to find that balance between food and sleep, and how much actual time you have to give to formal practice so that concentration eventually does arise, and how much you need to practice so as to sustain the peaceful awareness which comes from concentration, even outside of concentration. So this is everything that you have to experiment with.